no täna me siis tunneme tohutut pinget, tohutut stressi ja nagu järgmete põhjusel me näeme, et nendel inimestel on välja töötatud oma süsteemid täiesti. Ja varem oli see, et nad üritasid sinna süsteemides nagu inimesi tõmmata juurde. No, et tulge, osalege meie süsteemides, saate konkurentsivõimest palka, teete seda, aga enam ei ole seda ka. Nüüd neil lihtsalt on need süsteemid ja nad teevad ise neid süsteeme. Ja enam ei ole see, et tulge osalege, vaid on rohkem mõistmist ja rohkem see, et nad saavad aru, kus meie oleme. Ja? Et miks ma saan üldse olla selles kohas, on jäädavalt nagu ikka lahkusel põhinevad süsteemid. Juba vanas idas teati, et süsteemid põhinevad lahkusel tegelikult, kui sa kuulad kas või Dalai Laamat või ükskõik millist süsteemi, kus esineb budistlik õpetus, siis need kõik need süsteemid põhinevad tegelikult lahkusel. Ja need on lahkusel põhinevad süsteemid, inimeste omavahel lahkusel põhinevad süsteemid. Ja see on ka põhjus, miks ma sain Tallinnasse, see on ka põhjus, miks ma saan siin olla. On inimeste lahkus ja lahkusel põhinevad süsteemid. Et see järjekordselt, see on väga, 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 väga tähtis asja, aga samas see on nagu üli väike asja. See on nagu üleminek siis konkurentsist ja võistlemisest ja kõigest sellest siis sellese lahkusel põhinevad süsteemi. Ja siis tšakratesse, see on siis üleminek kolmandast neljandasse, ehk siis tugev päiksepõimik ja sa lähed edasi südame tšakrasse, kus sa õpid lahkust. Ja? Ja no, seda ei pea vaatlema ka eraldi, et sa võid seda vaadata ühtse tervikuna, et sa nii treenid ennast tugevaks, kui ka arendad lahkust teiste suhtes samal ajal, et sa võid ka neid koos selles mõttes teha, harjutada, praktiseerida, olla see, kes sa soovid olla. Aga üldiselt on näha, et enne ei saa inimestega ühendust, kui nad lähevad lahkusesse, kui nad teevad edasi lahkusel põhinevad süsteeme. Ja siis alles saab nendega ühendust ja siis saab alles neile lähemale ja nad tegelikult ilmselt soovivad kontakti ja mida rohkem nad teevad lahkusel põhinevad süsteeme, seda kergem on nendega ühenduda. Aga nagu ikka see ei ole kohustuslik, see on lihtsalt, kui on soov ühenduda, siis nad teevad selle lahkusel põhineva süsteemi ja siis keegi tuleb ja siis saab sellesse sisse. Et ei pea olema see stressi rohke pingeline konkurents, et see ei ole tegelikult vajalik selles mõttes. Mõnes mõttes idaõpetest järgis on ka eksidee, et see ei ole koht, kuhu minna. Täies elujõus, et see on ka on üks vana budistlik jutt siis ühest ärimehest, kes oli nii konkurentsivõimeline, et ta tegi terve linna, tegi rahast tühjaks ja läks selle rahaga, hakkas järgmisse linna minema ja tohutud rikas juba ja teerüüblit tapsid ära. Et see on lihtsalt näite sellest, kuidas paha karma, ehk siis lihtsalt mitte lahke olemine lihtsalt viib nagu inetu lõppu. Ja. Et seda mitte teha lihtsalt. Ja. Et halb karma toob halba õnne, öeldakse siis budistlikes juttudes ja idasüsteemides üldiselt. Et jah, paraku see pinge, tihe, konkurents ja sellel põhinevad süsteemid
on just see põhifaktor, põhifakt, miks ei saa ligi, miks ei saa veel ligi sellele pingelisele konkurentsivõimelisele süsteemile, mis on arendanud oma siis kroonsakra ja päiksepõimiku tugevaks korraga. See vana süsteem on see vana, kuidas inimesed, noh, nii-öelda sõdalas inimesed siis arendasid ennast hästi tugevaks, nad juhtisid kolmanda tšakra kaudu oma mõistust ja mõtlemist ja nüüd tegid hästi tugevaks oma päiksepõimikule kroonsakra korraga. Aga see vana värk seda enam ei tehta praegu üldse. Nüüd juba on südamest kõik see meditatsioon ja kõik see värk. Et see on nagu... Me enam ei juhi oma elusid niimoodi, et me oleme tugevad sõdalased ainult, ja, kes arendavad ka oma intellekti tugevaks, et see ei ole see, mida kuidas ennast enam arendatakse. Ja nüüd on see südamest tulev lahkus, on see ka arengu võti siis. Ja see reaalsus muutub selle läbi siis maagiliseks, nagu muinas jutus põhimõtteliselt ja unenäod lähevad paremaks ja suurem selgus tuleb. Ja mida rohkem on seda lahkust, seda kergem on kõigile elada. Ja see on ju südametsakras tulev lahkus, et kunagi ammu küsiti ühe mu sõbralt, et no mis te tahate uuesti teha kommunismi või millest te räägite. Et asi pole üldse selles, et kommunism on siis 7. tšakra intellekti kaudu tehtav süsteem, aga see südamest tulev lahkus on see südame tšakra kaudu tehtav süsteem. Ja? Et need oli see kaks erinevat tšakrat. Et kui inimene läheb südames ja teeb seal kaudu, siis need intellektuaalse mõisted nagu kommunism või kommunistid või kommunid, et see on võimalik teha, aga süda kui selline ja see samaadi või valgustus või seesmine valgustus on alati väljas pool need mõisteid selles suhtes ja see südamest tulev lahkus siis nagu on tegelikult see, mis võiks neid süsteeme luua. Ja paraku ja endised inimesed on sellest tihedas pingelises konkurentsis, kus nad võitlevad järgis kõrgemaid palkasid omale juurde. Sa võid minna pokerilaudes, alustada no limit kahest ja see on võimalik endiselt teha, aga seda ei ole vaja teha, sest keegi ei käsi. See promo või see reklaam, et see töötate, nad on välja arendanud tipppärid või tippsportlased, nad saavad parima reklaami parimal võimalikul hetkel eetrisse parima siitgruppini. Nad oskavad suurepäraselt jääda ärimaailmas ellu ja reklaamid endid. Aga siiski see ei ole see vastus. See ei ole üldse vastus enam tänapäeval. Et inimesed lähevad sinna südamesse paratamatult selles suhtes. Et sellised, mis inimestega juhtub planeedil. Ja sellised see, mis inimestega juhtub planeedil praegu. Ja isegi kui neil on maailma parimad ärid, maailma kõrgema tippkonkurentsis läbi löövad ärid, veel kõrgem kui Donald Trump juniorilt, veel kõrgem, isegi siis nad lähevad südamesakrasse. Isegi kui sul on 13 000 triljonit tippäris, isegi siis sa lähed nagu inimese südame tšakrasse. Et see on lihtsalt, mis juhtub inimestega praegu planeetil, see on lihtsalt nagu, mitte nagu fakt, vaid see on lihtsalt nagu, see mis juhtub nende inimestega seal planeetil, et see on see südamest tuleb loomulik spontaansus. Me saame suurema kontakti lootusega, me süda avaneb spontaanses ilus loodusele. Ja me saame seda naiseliku tuge ja väge seda siis tunded kõik see. Me saame seda loodusest igapoolt